Kèng kadhâng-kadhâng kalowarga nèka para rabu rosak nèka. Bânnè marghâna sè lakè' so sè binè' nèka ta' èsak. Bânnè kèng ta' rokon so mattowa. Kadhâng bisa dhâddhi apèsana karna ta' bhâghus bi' kalowarga dâlem. Ma' apèsa bâ'na, Kè'. Jhâ' engko' ngabâssaghi bâ'na cora' rokon rèya so sè binè'. Enjâ' engko' mon so alè' adâ' masalah. Kèng so majhâdhi' sè sèttong ro la engko' sè ta' empan, èkowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi inti nèka para rabu, orèng lakè binè, mantan anyar, mantan laju sakalipun, ka'dinto manabi terro ngaollèya kajembhârân, palebur mateppa' atèna. Karna manabi atè ka'dinto bhâghus, maka padâna bânnya' ro'om sabâ' lembâddhâ totop parapet, mon bâdâ cor-bucorra, ro'om maè kèdhing kalowar. Bucor ka lèsan, lèsanna cacana bhâghus. Bucor ka anggota bhâdhân, ghulina bhâkal bhâghus. Orèng panèka mon atèna jhubâ' sami padâ bân bhâthang. Sabâ' lembâddhâ totop parapet, mon bâdâ cor-bucorra bâcengngè kèdhing kalowar. Bucor ka lèsan cacana jhubâ'. Bucor ka anggota sè laèn ghulina jhubâ'. Kan kadhâng rèng binè' galau. Polana asalla bâdina langsing, andi' ana' empa' aobâ langsung. Nyalèkè' ka sè lakè', "Mas, Mas, ghulâ lempo ghi, Mas." Nè, sambidhâna sè lakè' tergantung atèna. Mon atèna rèng lakè' nèka bhâghus, ketika sè binè' ngoca' aghâ' panèka, "Ghulâ lempo ghi, Mas." Rèng lakè' mon atèna bhâghus ngoca', "Enjâ' lè' bân ta' lempo, ghun ta' koros." Padahal sè maso'a ka roma usaha maso' mèrèng. Tapè karna orèng nèka sè lakè' nèka atèna bhâghus, mèkkèr nyarè bahasa, dâ' remma sè ta' nyakè'è dâ' ka parasa'anna binèna. Nèka orèng mon atèna bhâghus. Mon atèna jhubâ', "Engko' ghulâ lempo, Mas," jeddhut kakè, wa. Sè lakè' sossa kèya, polana sè la kolè'en konèng aobâ bungo sè alako malolo. Sè amor-jemmor, ngoca' ka sè binè', "Engko' celleng, yâ, Lè'." Mon sè binè' atèna bhâghus, enten ta' kor nyambit, "Enten, Mas, sampèyan ta' celleng, ghun ta' konèng." Padahal gherreng. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi sombher kebahagiaan orèng membangun rumah tangga ka'dinto adalah atè. La atè sè bhâghus panèka atè sè dâ' remma, atè sè ta' ghâ'-pegghâ' ahubungan dâ' ka Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dhâddhi atè selalu adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Mon atèna ta' ghâ'-pegghâ' ahubungan bi' Ghustè Allah, orèng panèka bhâkal meraih kajembhârân, kebahagiaan, baik neng è dhunnya, jhughânan paghi' neng è alam akhir. Karna sombherra kebahagiaan ka'dinto tadâ' sè bisa aparèng jembhâr, tadâ' sè bisa aparèng bahagia kecuali Allah. Lakè ta' bisa berri' bahagia, binè ta' bisa berri' bahagia, rèng towa ta' bisa berri' bahagia. Tadâ' è dhunnya nè sè bisa memberikan kebahagiaan kecuali Allah. Mangkana mon bâdâ orèng nèka pegghâ' hubungan bi' Ghustè Allah, jhâ' ngarep bahagia odi'. Jhâ' ngarep bahagia. Karna yang bisa memberikan kajembhârân nèka namong Allah. Mangkana ghulâ messen dâ' ka mantan anyar panèka, jhâ' rep-ngarepan jembhâr dâri lakèna. Èngghi rèng lakè' jhâ' rep-ngarepan kajembhârân dâri binèna. Ngarep dâri ka'imma? Dâri Ghustè Allah. Carana dâ' remma? Jâgâ amanana Allah. Dhâddhi rèng lakè' mangkèn panèka bi' Allah Ta'ala èberri' amanah seorang istri. Jhâ' sakè'èn binèna, pajembhâr binèna, maka Allah sè bhâkal matoron kajembhârân. Orèng binè' pato'at ka lakèna, abhâktè ka lakèna dalam rangka mènangka ajâgâ parèntana Allah, maka bhâkal èpajembhâr bi' Ghustè Allah. Mon bâdâ orèng ngarep kajembhârân dâri laènna Allah, wajib kecewa. Rèng binè' ngarep kajembhârân dâri rèng lakè'. Manossa nèka terbatas, manossa nèka lemma', khuliqal insanu dha'ifa. Lemma manossa nèka. Jangan pernah berharap kebahagiaan dari selain Allah. Mon bâdâ orèng nèka ngarep kebahagiaan dari selain Allah, wajib orèng nèka kecewa. Sèra sè bisa ajamin ketika bâdâ rèng binè' ngarep, "Ghulâ, Mas, ghulâ hanya berharap kebahagiaan dari sampèyan, Mas, sebagai seorang suami." Antos, Allah Ta'ala nèka maha tamburuwân, kadhâng pas èpamatè lakèna. Oh, bân ngambuwâghi laènna engko'. Panèka para rabu. Jhâ' ngambuwâghi laènna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngarep kebahagiaan dari seorang istri. Manossa nèka apes, manossa nèka lemma. Lah nèka kadhâng kalèro persepsi kaulâ ajunan sadhâjâ. Oh, mon ko' andi' lakè ghântheng, soghâ', soghi, arè pagghun ko' bisa bahagia. Sapora para rabu. Sè bisa aberri' bahagia nèka Allah. Berapa banyak contona para artis, jhâ' sè lakè soghi, ghântheng, pèssè ta' rang-korang, roma mewah, mobil mapan, pèssè, kamar fasilitas lengkap, kasor arghâ 80 juta, kadhâng ratosan juta. Tapè ma' apèsa. Ma' berantakan rumah tanggana. Napa sè èkakorang? Mon apèsa ta' berarti kan kèng ta' bahagia. Yaktèna orèng nèka bahagia ta' kèra apèsa. Akan terus bertahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpakala orèng Blu'uran Tèmor, ta' ènggi? Makè ta' kellar mellè roma mewah, andi' mobil anyar, kasor ngala' sabâdâna, kadhâng kasor ta' kellar mellè. Tapè mampu bertahan membangun rumah tangga. Ta' usa ngakan yang serba lezat, ngakan cek-pecek terrong songan ronggi pello ngerrai, ta' usa kasoran, nyandher ka kanyèyor ècapo' angèn ser-kelesseran, ngalèlè makè jâhil. Karna manossa ka'dinto para rabu sapora. Oh, engko' mon andi' pèssè bânnya' engko' bisa bahagia, mangkèn dhimèn. Pèssè nèko ghun mellè bisa mellè fasilitas. Kalabân dhunnya orèng bisa aghâbây roma, tapè ta' ajamin bisa membangun rumah tangga yang baik. Kalabân pèssè manossa bisa mellè obât, tapè ta' bisa mellè bârâs. Yaktèna kalabân pèssè manossa bisa mellè bârâs, para rabu. Adâ' rèng soghi nèka ècapo' stroke. Adâ' rèng soghi nèka ècapo' panyakèt. Yaktèna kalabân pèssè manossa nèka bisa bahagia. Kita butuh ka pèssè, tapè uang, pèssè bukan segala-gala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ènggi, manossa ghun bisa mellè kasor, ta' bisa mellè ngèddhâ. Manossa ghun bisa majâr dokter, ta' bisa majâr malaèkat maot. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Mèlana jaga hubungan baik kalabân sè aparèng jembhâr, pasèra? Allah Subhanahu. Mon bâdâ orèng nyarèya kebahagiaan hidup, tapè orèng nèka megghâ' hubungan bi' Ghustè Allah, demi Allah, jangan pernah bermimpi bhâkal ngaollèya kajembhârân. Carana dâ' remma, kaangghuy ta' pegghâ' hubungan bi' Ghustè Allah, jâgâ parèntana Allah, terutama solat sè lèma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ manossa terro jembhâr, sè mèskèn terro jembhâr, sè soghi terro jembhâr, sè rèng tanè terro jembhâr, sè soghi terro jembhâr, sè pejabat terro jembhâr, sè pengusaha terro jembhâr. Sadhâjâ manossa nèka terro andi'â kajembhârân odi' sè hakiki. Terro andi'â kajembhârân odi', baik neng è alam dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam. Tapè mon bâdâ orèng nyarè kajembhârân odi', kaènto ta' ahubungan bi' sè aparèng jembhâr, megghâ' hubungan bi' sè aparèng jembhâr, ta' asolat, ta' asolat. Demi Allah, ta' kèra bhâkal mangghi jembhâr. Soson dhunnyana kabbhiyâghi, paghânthengngè lakèna, paraddhinè binèna, pasoghi'in mattowana, kèng mon ta' abhâjâng. Billahi, jhâ' ngarep jembhâr. Ghulâ akosam panèka. Ma' polè sampè' ta' abhâjâng. Ghân ngènthèngngaghi ka bhâjângnga bhâi. Malarat orèng nèka sè bhâkal jembhâr odi'. Napa polè sampè' ta' abhâjâng, para. Dhâddhi, sesibuk apapun, sesibuk apapun, jâgâ solat sè lèma wâkto. Kaulâ miris, Pak, kadhâng bâdâ orèng ghun gara-gara terro nabâng pèssè 25 èbu, 50 èbu, sè dâlâ ta' abhâjâng dhuhur. Asar dâlâ compet, maghrib ta' mèlo, pas èpasèttong ka Isya. Usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Oppolosan lillahi ta'ala. Jhâ' rèng bhâjâng èoplos, tèlèr odi'na. Èyatorè ta' alang-lang atanè, èyatorè adhâghâng ta' alang-lang. Kan orèng dhing ètanya'aghi adhâghâng, abisnis, sadhâjâ dhing ètanya'aghi kan terro nyarèya kajembhârân odi'. Ta' ènggi? Ènggi. Sè dâlâ nyabâ kadhâng ètarowaghi orèng majâng ka tengnga tasè', kènta sè èsarè jembhârâ odi'. Tapè mon ta' abhâjâng para rabu, sala jhâlân panèka. Makè nyarè ka koncona lambun bârâ' ka bun tèmor, mon ta' abhâjâng. Karna orèng mon ta' abhâjâng, mèghâ' hubungan bi' sè aparèng jembhâr. Pasèra? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, tan kaulâ messenna dâ' kamantan anyar, jâgâ parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, maka kebahagiaan akan èkaollè. Masalah rejhekkè kadhi ponapa, Kèyaè? Wa jhânjhina Allah ampon, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Pasèra-pasèra orèng sè ajâgâ, sè ongghu-ongghu takwa dâ' ka Ghustè Allah, jhânjhina Allah ka'dinto, maka semua permasalahan hidupnya Allah yang akan turun tangan langsung menyelesaikan permasalahan hidup. Nèka jhânjhina Allah. Dan Allah yang akan memberikan rizki yang tidak terduga-duga. Ta' parcajâ ka ayat panèka kafir para rabu. Karna nèka èssèna ta' yakin, baca syahadat. Allahumma shalli ala Muhammad. Panèka jhânjhina Allah, bânnè jhânjhina caleg, tarètan. Bânnè jhânjhina manossa, ka'dinto jhânjhina Allah. Mohal Allah Ta'ala nèka lècèk, mohal Allah Ta'ala nèka ngoladhâni jhânjhi. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, jhâ' mang-mang. La, jâgâ parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, urusan rejhekkè Allah sè bhâkal ajâgâ. Karna abâ' odi' ka alam dhunnya ka'dinto bânnè odi' karebbhâ dhibi', tarètan. Kaulâ ajunan ka'dinto odi' ka alam dhunnya bânnè kèng karebbhâ rèng towa. Bânnè kèng karebbhâ mattowa. Pakellar rèng towa sè akarep ka abâ' sopajâ lahir ka alam dhunnya, kèng mon Allah Ta'ala ta' ngasokanè. Berapa banyak orèng nèka terro andi' ana'. Ajhâmo, dâlâ bânnè ghun tellor bânnya' sè èkajhâmo, sonyak bânnya' èpatompes. Dhâri terro andi' ana', tapè ta' èkasokanè bi' Allah Ta'ala, ta' lahir. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè mon la kadhung èkasokanè lahir sè anyama manossa panèka, abu, noro' kabbhi, maso' kabbhi, kèng pas ghâghâr ka maso' kabbhi, dhâddhi kèya ana'. Artèna ponapa? Berarti kaulâ ajunan lahir ka alam dhunnya panèka kèng èkasokanè Allah. Kaulâ ajunan berarti ka dhunnya panèka ghun kaonjhângan. Pasèra sè ngonjhâng? Dhâddhi, jhâ' mongghuwâ kèng orèng kaonjhângan, tuan rumana Allah. Allah ka'dinto bânnè ghun soghi, Allah Maha Soghi. Allah bânnè ghun lambâ', Allah Maha Lambâ'. Allah bânnè ghun bellas, Allah Maha Bellas. Dhâddhi, abâ' panèka ka dhunnya nèka kaonjhângan sè ngonjhâng Maha Soghi, Maha Lambâ', Maha Bellas. Mangkana mon bâdâ orèng, padâna bi' ghulâ bi' sampèyan kaonjhângan ka sèttong orèng. Ta' osa mang-mang, panjhennengngan ta' osa mèkkèr napa sè èdhâ'âr. Karna polana, "Wah, mang-mang, ko' dhâggi' dâ' Pa' Dhisa kaonjhângan kon Pa' Jawi, rowa lapar, mayu nyambi kompor so bherrâs," sampèyan ngèna ka sè ngonjhâng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng bhâkal ngonjhâng nèka berani bertanggung jawab. Ma' polè andi', ta' andi' nyarèyaghi otangan, tarètan. Aghâ' mangkèn nèka, Pa' Jawi, ajhâng-onjhâng ka para ajunan sadhâjâ. Ka'ènto rang-korang 3 bulân, rang-korang 4 bulân, la marè karèna kabbhi, jhâ' bârâmpa orèng onjhânganna. Jhâ' hidhângnga napa'an, èangka'na jhuko'en ponapa, bu'-buwâ'ânna ponapa, berkaddhâ aghâ' ponapa, kèyaèna bârâmpa orèng sè èonjhânga, cabisna bârâmpa juta'an. Panèka la marè bitong kabbhi, tarètan. La marè èkarèna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mèlana panjhennengngan mon entar ka onjhângan ta' osa mèkkèr napa sè èangka'aghi. Sè pentèng la mangkat, bismillah, niat nyambhâdhâni undangan. Masalah hidangan nèka ta' osa mèkkèr. Nèndhâ ghulâ. Ghulâ nèka ka onjhângan kamma bhâi, ghulâ nèka ta' pernah mèkkèr berkat, ta' pernah mèkkèr cabisan. Èngghi, karna berkat so cabisan nèka ta' osa pèkkèr ghulâ, la marè pèkkèr panitia. Sè parlo èpèkkèr nèka apa maksud engko' rèya itu èondang? Kan saka'dinto. Ponapa tojjhuwânna abdhina ajunan ka'dinto èondang? Kan ghun èpakon adu'aaghi mantan. Èpakon, wonten ghulâ èondang, èpakon acarama. Èngghi sè parlo èpèkkèr tugassa abâ' panèka para rabu. Bânnè kawâjibhânna tuan roma. Mon masalah kaangka' panèka la kawâjibhânna tuan roma. Dhâddhi kaulâ ajunan panèka bi' Allah Ta'ala, ponapa tojjhuwânna èpodhi' ka alam dhunnya? Tadâ' polè. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mèlana mantan anyar sè kaduwâ, panèka para rabu ghulâ messenna, mon terro ngaollèya partolonganna Allah, mon terro ngaollèya jaminan dhâri Ghustè Allah, pateppa' è dhâlem akaluwarga, niyat kan. Karna kalakowan panèka sombherra kabbhi bâdâ neng è niyat. Allahumma shalli ala Muhammad. "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Al-hadits au kama qal. Sapa-sapa orèng sè akabin Allah, bân sè makabin karna Allah, faqad istahaqqa wilayatallah, maka orèng jârèya berhak kaangghuy ngaollè bimbingan bân partolongan dhâri Ghustè. Mon la ollè partolonganna Allah, tadâ' masalah. Sebesar apapun masalah, mon la ètolongè Allah, kènè'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè sabhâligghâ orèng nèka mon la ta' ollè partolonganna Allah, masalah nè'-kènè' bisa dhâddhi rajâ. Dhâddhi paloros niyat ka'dinto, paloros niyat. È dhâlem kaluwarga kèng niyat ngamri ridhona Allah, ngèrèng lalampana Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, nomer sèttong panyakèt sè kodhu èperrangè, jhâ' bur-lebur ghus mabhâghus sè è lowar, tapè ta' lebur mabhâghus sè è paleburan mabhâghus sè è dhâlem. Sè nomer duwâ', panyakèt sè kodhu èperrangè èngghi ka'dinto, manossa ka'dinto andi' bâbâtek jhubâ', lebur ghus mabhâghus ka rèng lowar, ta' patè lebur mabhâghus ka rèng dhâlem. Mon ghi' nyar-anyar ka'dinto ghi' ta' patè paddhâng. Kèng biyasana dhing lebbi abidhân panyakèt ka'dinto ampo meddhâl. Rèng lakè' mon ghi' nyar-anyar lèngkèt malolo ju'-toju' so sè binè'. Kèng dhing la abidhân sakonè' panèka para rabu, rèng lakè' kadhâng èajhâk ju'-toju' bi' sè binè' è lem roma, aghâ' kocèng bulâ. Kèng mon èajhâk ju'-toju' bi' kancana neng è toghur makè satengnga malem, tuma'nina. Ta' aghuliyân sakalè, pernah. Lah nèka berarti bhâghusân ka rèng lowar èkatèmbhâng ka rèng dhâlem. Orèng lakè' kadhâng mon ka binèna dhing ro-nyoro, "Lè', mellèyaghi roko'." Ajhulu pèssè 100.000, dhing binèna dâteng èsarangap, "Dimma soso'en?" Roko' èntè' nya-tanya'aghi. Sè ètanya'aghi soso'en. Dhing la mellè dhibi' ka bârung. Ajhulu 100.000 polana sè ajhuwâl randhâ bâk pendhânan, soso' èntè' nya-tanya'aghi. Bâdâ tadâ'? Ah. Ma' bânnya'. Nèka nyamana bhâghusân ka rèng Bânnè ghun rèng lakè' panèka, makè rèng binè' bânnya' kèya. Rèng binè' mon kalowar akalambhiyân, adhândhân, maraddhin, maro'om, tapè dhing èkaparlo sè lakè' ma' polè amènnya'anna, jhâ' rèng makè kalambhi ghun ngangghuy daster sè pèttong molot ta' tomanè sassa. Nèka nyamana bhâghusân ka rèng lowar èkatèmbhâng ka rèng dâlem. Mon bâdâ rèng lakè' è lowar nyapa acaca mes-malemmes, kèng mon lakèna dhibi' nyapa cora' èontala matta. Nèka berarti bhâghusân ka rèng lowar. Mandhâr salamet. Ah, mon panyakèt panèka terros-terrosan lebbi lebur ka rèng lowar èkatèmbhâng ka rèng dâlem, manossa nèka andi' sèfat bhusen. Lambat laun, sè lakè' tamba bhusen, sè binè' jân bhusen, akhèrra padâ nyarè ghântè. Èngghi napa èngghi? Nèka para rabu. Dhâddhi bina hubungan bhâghus bân rèng dâlem, terutama bi' binè', bi' lakè, bi' mattowa, bi' tarètan, bi' èpar. Nèka dâ' remma sè bhâghussa. Mon la rèng dâlem nèka ampon kompak, sampak, rapet. Nah, nèka para rabu, maka malarat keluarga nèka sè bhâkal èancora bi' dâri lowar. Karna sorèng dâlem la bhâghus kabbhi. Kèng kadhâng-kadhâng keluarga nèka para rabu rosak nèka. Bânnè marghâna sè lakè' so sè binè' nèka ta' èsak. Bânnè kèng ta' rokon so mattowa. Kadhâng bisa dhâddhi apèsana karna ta' bhâghus bi' keluarga dâlem. Ma' apèsa bâ'na, Kè'. Jhâ' engko' ngabâssaghi bâ'na cora' rokon rèya so sè binè'. Enjâ' engko' mon so alè' adâ' masalah. Kèng so majhâdhi' sè sèttong ro la engko' sè ta' empan, èkowa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi ka'dinto jâgâ karokonan sè è dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi duwâ' panyakèt ka'dinto sè kodhu èperrangin. La kaangghuy merrangin, ka'dinto modalla nomer sèttong, andi' modal atè sè lebur asokkor. Nomer duwâ', kodhu andi' modal atè sè sabbhâr. Duwâ' ka'dinto. Nah, nèka senjatana kaangghuy aperrang panèka modalla duwâ' panèka. Sèttong sokkor, duwâ' sabbhâr. Apapun sè ampon dhâddhi garis takdir dâri Ghustè Allah, sokkorèn. Nah, panèka sabbhârin. Fa insyaallah kalabân duwâ' lembang sokkor bân sabbhâr ka'dinto. Nah, nèka keluarga akan menuju kebahagiaan yang hakiki dâri dhunnya sampè' paghi' neng è alam akhè. Amin, Allahumma. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Mungkin namong ka'dinto sakadar hikmah sè bisa èsampayaghi dâlem kasempatan sèang arè mangkèn ka'dinto. Nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'asusunan è dâlem tor-pamator ka'dinto murni budhuna al-faqir, bân moghâ-moghâ pa-ponapa sè ampon èsampayaghi dâri awwal sampè' akhèr, sanaos sanè'-sakonè', moghâ-moghâ dhâddhi asbab hidayah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâna paèmotan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâna èlmo sè nafè' manfaat barokah, saèngghâ kaulâ ajunan langkong-langkong mantan anyar sè kaduwâ ka'dinto, bi' Allah Ta'ala èparèngana taufik bân hidayah bisa membangun keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. Ka'dinto pamator, akhiran subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.